Wetin I do? Officer, wetin I do? Wetin I do? Come, keep quiet. Wear your helmet. Come down now. Officer, wait, make I down, down. Officer, wait. Oga officer, see. No, nonsense bike. Nonsense bike. Now, where is your helmet? Hey, Sergeant. Yes, sir. Easy, enjoy it. Leave him. Okay, sir. What is the problem? Wallahi, this bloody civilian, I dey drive bike, I no wear am for helmet. Wallahi, I no wear helmet. Bloody civilian, vandalism. Nonsense, idiot. You no wear helmet. I forget am. Shut up! Sergeant! Sir! Double this man, make e run for this ground, this coachia road, make I make call for here. Then move over, shege banza. You don go Sambisa Forest before? Abeg, I never. You don go Sambisa before? You don go Boko Haram? You don go Chibok? In fact, you wear army boot, you wear army. Dan bura uba. Sergeant! Sir! Double this man for. Come on! Dan bura uba. Go! Go! Bloody civilian, come on! Go! Stand up now and pedal and pick up exercise. Double up now. Come on, pick the thing. Dan bura uba, shege. You don go war before? I no carry scissors, I will bob this today for your head right now. Shege banza wallahi. Bloody civilian. Come on, make I stand up now and sit down for Yes, sit down. Next time, if you dey drive bike, carry helmet. Your dede no be helmet. You dey hear me? Next time I see you no drive bike again. You no carry helmet, wallahi tallahi summa billahi see me, I look aside and look up. Thank you, sir. I go carry scissors. I go barb your dada. Thank you, sir. How much you take do your dada? I 1,000. Kai! I dey barb my hair with ordinary 150, 1,000 naira. Yes. Shege! Shege! Thank you, sir. Dan bura uba. Thank you, sir. Bloody civilian. Sergeant, sir, I join this man right now, make you carry this nonsense bloody civilian bike come up here. Okay, sir. Then start my bike, make I see whether una go fit follow me. Nonsense, useless, useless non-entity people like that. Useless people, come pursue me now. This civilian, you dey talk to me. You dey talk to me, Sergeant. I say my bike don start. Come pursue me now. Useless men. Una don suffer me finish. Una no get pikin for house. Come pursue me. Wallahi, tallahi, if I catch you, wallahi, I go kill me, wallahi. For us to kill me, I will kill somebody. Kill bloody civilian. Yeah, God. Bloody civilian, dey talk to me. Hey, wetin dey do bike now? Bloody civilian. Thank you for watching that very funny Laff Nation Entertainment comedy video. See you on Monday and also on Friday. Please don't forget to subscribe to our YouTube channel and book us for any event with the number showing on your screen. Please, once again, subscribe to our YouTube channel. I'm begging you. Subscribe. Subscribe. Don't just go there and watch and don't. This wetin you dey do. Anyway, this one go funny. This one go funny. You go funny. Joke, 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 joke.